Asma Si Crif. Merḥba yes-k. Allah yesselmek a Si Lḥaǧ, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Yella yiwen uqcic d agujil. Zik ḥaca leqraya n tmeɛmert i yellan. D agujil, yewweḍ i lakul, yekcem ar tmeɛmert. Yefteḥ Ṛebbi lbaṣer-is, 60 ḥizb ileqqef-iten. Yeɣra-ten alammi kfan. Yuɣal yenṭeq ar ccix, yenna-yas: "Nɛam a ccix, berka-yi leqraya, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef uxxam." Yenna-yas: "Ala a mmi, ur ttjeggiḥ ara iman-ik. Mazal leqraya n ddunit, ilaq ad tfehmeḍ." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, ayen yellan fehmeɣ-t, ilaq-iyi ad xedmeɣ ɣef uxxam." Yenna-yas: "A mmi, ad k-d-iniɣ tlata lḥuruf, ma tǧawbeḍ-iyi-d fell-asen, teɣriḍ." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, d acu?" Yenna-yas: "Ini lif." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, axir win yeṭṭsen deg uɣilif wala win d-yekkren d nndama." Yenna-yas: "Ini ba." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, ur yemmut ḥedd biɣir ssebba." Yenna-yas: "Ini ta." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, ad inin sin ɛedlen, iferq-iten wis tlata." Yenna-yas: "Ṣaḥḥit." Yenna-yas: "Imi tfehmeḍ tagi, ad k-d-rnuɣ yiwet, ma tkemmleḍ-iyi-tt-id, berka-k leqraya." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, d acu?" Yenna-yas: "A mmi, ad iyi-d-tiniḍ timenɣelb igenni akked lqaɛa." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, iɣleb-itt igenni. U d igenni i d-ixeddmen ɣef lqaɛa, ma ur d-yefki ara igenni, ur d-tefk lqaɛa." Yenna-yas: "Wa d zik qqaren-aɣ, igenni yeɣleb tamurt, argaz yeɣleb tameṭṭut." Yenkakkez akken winna. Yenna-yas: "A mmi, ṣaḥḥit." Yenna-yas: "A mmi, ad iyi-d-tiniḍ timenɣelb ussan d wuḍan." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, ɣelben-ten wussan." Yenna-yas: "A mmi, amek?" Yenna-yas: "Uḍan n tziri nernu-ten-id s ussan. Ifellaḥen xeddmen deg wuḍan n tziri am wass." Yenna-yas: "Ṣaḥḥit." Yenna-yas: "Mazal-ak taneggarut." Yenna-yas: "A mmi, ad iyi-d-tiniḍ timenɣelb irgazen d tilawin." Yenna-yas: "Nɛam a ccix, ɣelbent-aɣ tilawin yerna aṭas." Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Argaz terna tmeṭṭut, neḥseb-it ar tilawin." Taqsiṭ-iw ar da, wassalamu ɛlikum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.